Үштік, оныншы Гүлзігет Алықұлов жана ұшылау алдан кейін тоқтылауыз Алықұлов өзі пас береді, пас гол! Тұрсын Али Рустамов! Соқ жасады. Гүлжігіт Алықұлов қазір чемпионаттағы әдемі голдарын бірін салды. Позициясына проблема болғандығы үшін Айзар Ахматов ойы даушыл ойын таласына керек болған Гүлжігіт Алықұлов екі ойыншы алдан ұзатылған соққы жаңа гол Гүлжігіт Алықұлов есеп саны 2-0 Азамат
giggle.